Boni gani gobono umano yataranyara kobaga gotoka banyarekoba kobolia onde bwensi nyarekobaga komora gose komerana amonera nyarekobaga kobaikera gose gwakoroboti asigeta sendikende gionsi kyabanyimbo kere amonera ngagotuma nyimuri kwito dipon asanya abegete kenyansa kya navy blue esota ne ya red ne shirt naro ne ya navy blue omwana are chocolate tari momwam antari mora bumon boba sabunya kondo andonza sa nabo ko ngakere simiana ekenekerero kyomusubati Nancy Mora kurwase kenyero kya Nyanguru imeye wodi ya Nyakoe asokubura ku mwanoye aserieta Damian Omwenga aringiri tukoria Jumaine by saa 5 iga umwana gasoka ku nyomba kana gochesa bunana rete akaira nangate musko minto lenge nyomba ando arosero ngori umwana ande tres na renge umwana kande trero ngori ekarande tretenkanyi umwana kabata akaenda gochesa bunana rete ndome tia saje de covid koria Jumaine ikiga kingo sabagaki tokonya gatonya romano gaki nomoke ndomanye tibona asarepi ense muno muchakano bweli tukeliga lyomusunte asomusubati Nancy ngobona atikarite no muichano monene ngakirituko lyabete mamincha na matukabo tambe koneka by saa 1 mwana tachiti gocha nyomba ngakaga mwamusko mintaga kare kwenda uchigocha mwamusko minto nganyora mwana tayo tuko mwana buturigiti omwana nabo ngitana nitasaba sandi bae wakira igoro Jumatano nonye nabo buno mwibuli nigokonya omusubati Nancy abeire gakweroberia senchire ndonge elia nyare kwenekya umwana oyo nyarire konyora semi a senchire ndonge mwana nigagosoma St. Pius nigare PP2 kuruga ubona musa munyaro ngobokonye ebintu bya sukuru kunywa namo bangi abanda ko report ya sukuru Jumatano ono siye na kingo kora nigo bono bakorwa okubulia kwa bene gujase musamarionde oyora morore nyarwa koroboti gujase ketaseni kya banyanyimbo gose abagambi raga niga kyo ranyare ko rumwano yuando nsigaki alipoti getu kendigonsi kya police station mwana yega bwate myaka sitana mete none kokwanire taryaye no Jumatano nari na zaide wake reporting eka police station nikaacha picha huko ono kuruga ndo chimwana bakaboni gatinanya otaibu mwana usenga yari asar kore ndo monto ya mawa ntenanya na rocho monto kabwato mwana uchinyakwe giko ripoteria igetaseni kya onambe ya Mokyo Ndizi TV kurwase kenyero kya Nyanguru eyo gotoka chinsemo chia kyoge imeye wodi ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South litelia nenkuru kwa Dipon Asanya